Shida twalĩte ũtatwa twĩ hope simũ ndĩtũ disappoint mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Easya atĩ, akũlĩte vathi ũvoka ata Masi, nĩna relative wa vaasanga wa ngalĩko ya kwa mũtumĩa, nĩkalaa nake ta mũthũkũmi wa nyũmba. No, nĩ wa mũndũũme kana nĩ wa mũndũ mũka? Mũthũkũmi ningĩ ti wa mũndũ mũka. So mũndũ ũla ũcomplainĩte vaa nĩ mama. Okay. So yasya na relative wa vaasanga wa ngalĩko ya kwa mũtumĩa. Okay. You get the point, eh? Relative wa kwa mzee. Easya nĩ mũseo mũno kwanza na syana, but mwĩkĩle wake wa ngũa matukũ aa nĩ ũvĩndũkĩte. Ti ũndũ ũneekĩaa na vau ĩtina nganga. Yu eĩkĩa ngũa nguvĩ vyũ, o na mũtumĩa wakwa e vakuvĩ. Nĩnĩnamũthooeie leso elingae, ĩndĩ no ũndũ namĩthooeie. O na yu etaa mũtumĩa wakwa daddy, na vau tĩnangange aramwĩta ĩthe ngania, yu ĩthe ya syana syake. We? Yu ũyĩ mwĩta ata? Daddy? Ĩtina wa kũtavya mũtumĩa ĩũlũ wa mwĩkalo mũthũku wa relative ũũ wake, ũla nĩwe house girl, anambĩie nekane nake. Anambĩie nekane nake eke ũndũ ũkwenda, as long as nũkũsũvĩa syana nesa na nũkũthũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. Ngito ndisu. Nĩw'o nĩnĩsĩ ve ũndũ matienye, lakini kĩĩ kĩyũmbĩka nesa. Wakyumwa nookĩlye neethĩa auĩte nginya breakfast ya andũ onthe, na kawaida nye ninye nĩdiliaa na maũndũ onthe ma mũtumĩa wakwa, ninye nũĩaa mũtumĩa wakwa. Yu kĩĩ kyekala uma syana sitano kĩkanawa nakyo ata? Ndethesyei kĩtindonĩ kya Athiani. What is the relationship? Aĩtye nĩ wa vaasa. Lakini pe ũndũ mataemia. Na easya nũkwama nũmũlũngya nũndũ nĩ relative wa mzee. That doesn't count. Na easya natonya ũkĩla ũsu akamwĩa enũke. It doesn't matter. Masi nĩthĩtwe kwa Nĩw'a, anekĩa ngũa nguvĩ, I mean, ekĩa ngũa ndaasa, lakini yu ekĩa ngũa nguvĩ. Of late. Yes. Nĩ advance iye. Aneta mũtumĩa ũsu, yu relative ũsu, ĩthe ngania, ĩthe Masi. Ĩthe sano, ĩthe ngania, lakini yu mwĩta daddy, o ũndũ kwĩw'a syana imwĩta. Ehe. Ena myaka yana? Madamu athi na mbee na athoa leso nĩ kana amũnenge elinga. Ĩndĩ yasya leso ũsu nũndũ waikie ata? Ewa leso ĩsu yaku. Nelo na complain. Ewa silinga. Silinga, aliwe kĩveti kĩtwae va. Ndiwe keo va. Sasa nienda waweta yu mindini yake, tukaona kana atia. Yes. Senzi ũsu nĩ yaku, yu nĩ wa mwana mũsyĩ, ũikata. Iyo vae. Haya, ĩla natavisye mũũme ĩũlũ wa behavior, ũndũ ĩchenjete ya kelĩtu ka. Amwĩa, as long as nũkũthũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. Mwĩkĩĩle wake wa ngũa, wachana naye. Mzee nĩwete. Mzee wake yu. Mzee nĩwetetea. Yeah, daddy nĩwetetea, eh? Eh, daddy. Asya, as long as syana nĩsyũsũvĩwa nesa na wĩa wake athũkũma ũndũ vaĩlĩte. Wachana tu na yeye avae vile anataka. So, madam. Yakũlĩtye ĩ, how do I handle this? Madam. Nũndũ kelĩtu kaa nĩ kwa upande wa, ka upande wa kwa mzee. Madam. Ndenda ũlũngya relative. Madam, eh? Kana no what? Syana nĩsyũsũvĩwa. Quote, syana nĩsyũsũvĩwa. Sũvĩa mpaka mũũme. Nĩngĩ ti isu, nĩka, quote, kana syana nĩsyĩkata. Nĩsyĩkũsũvĩwa. So long as syana nĩsyũsũvĩwa, eka na ngania endela. Na yu nũkwona na kĩveti kĩnakĩĩa na lĩu wa mũũme kĩkyoka. Yes. Ĩ mũũme okĩla mpaka kwa chake wa breakfast. Ona madam ũyũ, ona this is not issue ya kwete katika syũki. Yusũĩsye. Kana baba, kwanza the moment unaiwe, ethĩa syana nĩsyũsũvĩwa nesa. Syana. Onekia ata wachana na yeye. Syana Masi. Ngai mũndũ akambĩu sano na ti ũthũku. Ngai mũndũ ũsu nĩ relative nyenda koma vau. Ũtonya mbĩu ata, ai, as long as no, no, no. Vala ũkwĩkĩa miniskirt nĩko. Kũtenya nele kwĩtha ngĩka tu kuna miniskirt, my friend. Yeah, yeah. We mwĩtu wa nyũmba wĩkĩa miniskirt kwa kwa. How? Na ndio thoya leso na wĩmia, nĩ wĩmia. Ũyĩwe sio yo va mũsenzi. Okay, ndwĩwete lakini, kwa kuvela ndo kuyumba. Yeah, that is what you mean. That is your vai. Na wĩ kwakwa. Umbĩte mũtumia daddy. Na ũsiie ndi. Au siie li. Mũzoeani ata wethĩa nĩ mũvika na vu amwĩtaa daddy. But ve kĩndũ kĩmwe ngũng'enda kwa mũtavya aũme. I think ona, na kĩla kĩngĩ ona kwa mama, ũyete mũthũkũmi wa nyũmba, ete mũndũ ũla wĩsĩ. Okay, wachana na relative. Kwa ma relative, weza no ma relative na wende. Ethĩa kazi nĩ matukũ aa nĩ meka na ati. How about, no wana mwĩtĩte nesa, wavaasa. Nina experience. Nyie kwa house girls, izo syonthe syaya syana syakwa. Nĩ kĩveti kĩshughulika. Na nĩ ma relatives. By the way, so far, so far, ũla twĩ nake oyu, yula uwe nyũmba, anaminie form 4, na nĩ cousin wake. Ye makuna kolie nĩ kwa Uganda. Yui, sano, payi vandũ ona vamwe valĩte kwonekana kwoneka, palĩte kwonekana mwĩĩtu wa nyũmba mbee aideal na mũtumĩa wa mũsyĩ ũsu. Yes. Yu ndyĩsĩ mesovikana va amwĩtae ĩtheangania. Nyona ndyĩsĩ yu vũvũmie ĩtheangania tu. Daddy, ilianza aje? We edeal va, we yu mwĩĩtu wa nyũmba mumanasya va? Ona ndaĩle ona ũkĩlĩte yumanĩte akambolika ikoni. Respect. Nye, kũkũna ngu, ona ketha meũsiasya. Ayovotea. Bedroom kwoo. Ĩĩ. Nĩtiwe na syana syakwa na family yakwa. Kabisa, kabisa. Nũndũ ve sinda tũkũna. Kuna simu ateanĩsye, no mwana yale akosa ita imwe ve ũndũ kwĩkwa ĩndĩ. Ila manasya studio tu, manasya kawaida. Simu. Itavunde au a school. Wona akuna ila imwe yale akosa, usu unajua tu iko busy. Wanyaki. Ai. Wanyaki. Wanyaki nĩ na ala. Ana melie mu. No, no. Nyayo no manners matevo. Aitweza ufunza manners ya, by the way. Na tũtinia. Wakuna simu ila ya mbee, ile ya uso ya kelĩ, ile ya uso. Wewe jivutie tu. Wachana nayo. I'm busy. Piga after like 10 or 20 minutes. Nĩ mũkike, simple. Nĩ mũkike. Kana wewe ukaundu ngwatendia. Yeah. Anyway, ati wasiata. So, nĩ kana ati, mamo, ona nyie, ndikwona ũndũ tonya ũmũtethya. Aĩle kwĩtethya na akili yake. Eyusũĩsye. Ũndũ wĩw'aa twĩasya ati, vuta aerial. Avute tu aerial. Nũndũ kwa kũlingana na Sano, nĩtũkwĩthĩa mũthikĩĩsya tũneena naku, nĩ kana tũmanye ũndũ tũtonya ũtethya family ĩno. Yeah. Nũndũ wa kwĩthĩwa asa. Iko shida, iko shida. Kwa mwĩthukĩĩsya, kĩthĩa kana nĩwanena naitũ, ĩtina wa ĩvinda ĩte wasa twamina wasi, ani mũndũ ndaĩte. Ai mũndũ ngamwotea simu anzeve.